Lub ntsab lug hnub no kws kuv xaav coj peb kawm Vaajtswv txuj lug yog ua lawv le Yexus ua. Yexus ua le caag, ces peb ua lawv le ntawd. Lawv le cov nyuas nqai moog kub kws kuv nyuam qhuav nyeem rua peb noog hov ntawm no, Tswv Yexus has rua nwg cov thwj tim taag neej ntawd, rua kuv hab rua koj peb naj nub nwg no, hab tseem rua cov kws yuav lug rua tom ntej no, moog txug nub kws Tswv Yexus rov qaab lug lub qaab ntuj no. Es Tswv Yexus has tas, yog tuab neeg nplaj teb ntxub mej no mas don't worry, puab tub xub xub ntxub kuv ua ntej na. Yog puab ua phem rua mej no los txhob nyuaj sab ntxhua plawv, puab tub xub xub ua phem rua kuv le los. Rua qhov kuv xaiv mej lug lawm, xaiv mej tawm huv lub nplaj teb nuav lawm tes mej tswv coj lub neej hab mej tswv ua le tuab neeg nplaj teb ua tes of course puab yeej ntxub mej xwb. Kuv yog tug tswv, kuv yog tug nais, puab tub ntxub kuv tes mej yog kuv cov follower, kuv cov servant, tes puab yeej yuav ntxub mej xwb xwb le. Tes has lawv le kws Tswv Yexus cov lug no no tes peb yog Vaajtswv ib tug me tub me nyuam, peb yuav lug nyob Vaajtswv lub teb lub chaw. Txhais tau has tas peb lug ntseeg Yexus lawm xwb tes peb muaj yeeb ncuab le os. Peb tsi ua yeeb ncuab rua puab los puab ua yeeb ncuab rua peb le los. Peb txuj kev lug ua neej nyob lub qaab ntuj no, koj moog txug ib paab tuab neeg twg, ib qho tuab neeg twg, koj moog txug ncua tod xwb koj tub tsi tau tau moog ua dlaab tsi le, tub muaj yeeb ncuab le los. Tsi yog txhua txhua tug tab sis muaj qee tug tub yeej tsi nyam yus le na, because of koj qhov personality xwb na. Nyob le huv no has no tes rua qhov yug txuj kev coj noj coj ua txuj kev ntseeg, tes yug ntseeg Vaajtswv lawm tes yug tsi coj le lub nplaj teb nuav lawm xwb tes lub nplaj teb nuav tsi nyam Yexus, tes puab tsi yog tsi nyam Yexus, puab tsi nyam kuv tsi nyam koj los. Tes lub neej nyob rua huv Vaajtswv lub teb chaws, tes peb tub pib muaj yeeb ncuab lawm. Tab sis Tswv Yexus tas txhob nyuaj sab, txhob ntxhua plawv, rua qhov puab tub xub xub ntxub Yexus ua ntej lawm, es peb yog Yexus cov me tub me nyuam, tes of course tuab neeg nplaj teb yuav ntxub peb. Tsi tau txhais tas txhua txhua tug tuab neeg nyob qaab ntuj no ntxub peb taag tug, tab sis muaj coob coob tug ntxub kuv ntxub koj ntxub peb. Es cov hov ntawd tub ntxub Yexus puag thaum naj nub nwg no los tseem ntxub quas qeeg. Cov ntseeg Vaajtswv nyob lub qaab ntuj no txhaj le raug tsim txom raug teeb meem puag thaum Yexus raug lug txug rua naj nub nwg no. Muaj ntau ntau qhov nyob ntau ntau qhov kws raug ua le ntawd, rua qhov peb tsi coj le lub nplaj teb coj, peb coj txawv, tes puab tsi nyam peb. Tsi yog puab tsi nyam peb xwb, peb has kuas puab txhob coj ua le puab coj, coj le peb coj hab no tes tub muaj teeb meem quas qeeg le los. Es yog le ntawd thaum kws tuab neeg nplaj tawm quas peg ntxub Yexus lawm, Yexus ua le caag? Peb yog Yexus cov me tub me nyuam es nyob lub nplaj teb no yuav muaj cov kws ntxub kuv ntxub koj no peb yuav ua le caag? Kuv xav tis lub npe rua qhov Vaaj Lug Kub kws peb kawm nub no tas Yexus ua le caag tes peb ua le ntawd xwb. Peb tug nais, peb tug Vaajtswv ua le caag tes peb ua exactly ua le ntawd. Es peb tsi paub has tas yuav ua caag no tes txhob saib lwm leej lwm tug ua neej, txhob saib lwm leej lwm tug ntseeg Vaajtswv, tab sis saib kuv tug Vaajtswv hab saib koj tug Vaajtswv nwg ua le caag, tes peb ua lawv le ntawd. Es thaum kws Yexus lug ua neej nyob lub qaab ntuj no es Yexus raug puab ntxub, raug puab tshev, raug puab tsim txom, raug puab muab tua, Yexus ua le caag? Tes kuv hab koj peb cov kws yog ntseeg Yexus nyob huv Vaajtswv lub teb chaws ua lub neej nyob lub qaab ntuj no, tes kuas peb saib nwg tug qauv, es peb ua exactly ua le Yexus ua. Yog has txug cov no tes muaj ntau yaam le os, tab sis kuv xav muab ob yaam rua peb saib nub no. Has txug tas Yexus ua le caag na, thaum kws muaj tuab neeg ua le ntawd rua Yexus na, es kuas kuv hab koj peb xyum ua lawv le ntawd. Ob yaam ntawd kws kuv xav has rua peb nub no mas yog, thawj thawj yaam mas yog thaum tuab neeg ua ntsuj ua tsiv ua phem ua qas ntxub Yexus, saib tsi taug Yexus lawm, Yexus ua le caag? Yexus ua qhov zoo pauj qhov phem. Yexus tsi ua phem pauj phem, tab sis nwg ua zoo pauj phem. Nwg yeej tsi tau ua ntsuj ua tsiv le kws luag ua ntsuj ua tsiv rua nwg, rov qaab moog rua cov tuab neeg ua ntsuj ua tsiv rua nwg, tab sis nwg ua qhov zoo moog pauj rua qhov kws luag ua phem rua nwg, mas nwg lub neej nwg ua exactly ua le ntawd xwb. Es yog le ntawd cov ntseeg Vaajtswv tes peb tau ua qhov zoo pauj qhov phem, tub yam nkaus li kws peb tug Vaajtswv. Yog peb saib Vaajtswv txuj lug mas muaj ntau ntau qhov, tab sis kuv nyem ob peb qho rua peb noog. Kuv nyiam nyob rau hauv Mathais tshooj 26 nqe 63 rau nqe 67. Me noog kuv nyiam nws hais li no, peb phau Moob mas kuv muab saib mas peb phau Moob kws yog phau qub mas txhais tsis meej npaum li kws phau tshab tam sim no nyuam qhuav txhais. Kuv nyiam ob qho version tib si. Peb phau Moob nyob rau ntawm nqe dab tsi 63 ntawd mas nws hais li no, phau qub nws has tas, tus pov thawj hlub rov has rua Yexus has tas, koj ca le tuav Vaajtswv tug kws muaj sa nyob lub npe cog lug has tas koj yog tug Mexiyas kws yog Vaajtswv tug tub. Ntawd yog phau qub. Phau tshab txhais tam sim no nws hais li no has tas, tus tuam pov thawj hlub rov has rua Yexus has tas, ntawm Vaajtswv tug kws muaj sa nyob lub npe, koj qha tseeb tseeb rua kuv seb koj puas yog tug Mexiyas kws yog Vaajtswv tug tub. Nws correct lo le phau qhov tshab kws nyuam qhuav has tam sim no. Lus Meskas nws hais li no tas, The high priest said to him, I charge you under oath by the living God, tell us if you are the Messiah, the Son of God. Tes kuv nyeem ntxiv moog nqe 64 nws hais li no tas, Yexus has tas, koj has yog lawm, tab sis kuv has rua koj, kuv has rua mej suav dlawg has tas, txij nuav moog mej yuav pum tuab neeg Leej Tub nyob ntawm Vaajtswv tug kws muaj fwj chim luj kawg nkaus saab xis, hab nrug fuab nrug cua lug sau ntuj lug. Ces tug pov thawj hlub txawm dlua tshe nws lub tsho hab has tas, nws has lug saib tsis taug Vaajtswv, tsis taag peb yuav moog nrhav tim khawv ntxiv. Mej tub nov nws tej lug thuam ntawd lawm, mej xaav li caag? Puab teb has tas nws ua txhum lawm, tsim nyog muab nws tua pov tseg. Puab txawm ntu quav ncaug rua Yexus ntsej muag hab ntaus nws, hab cov kws xuas tawg ncuav rua Yexus. Puab has tas, tug Mexiyas, koj sim twv saib yog leej twg ntaus koj. Peb nyeem ntxiv Vaajtswv txuj lug nyob rua ntsaag Malakaus tshooj 15 ntawm nqe 16 rua nqe 20, nws has le nuav ntxiv. Nws has tas, cov tub rog ntawd, cov tub rog txawm coj Yexus moog rua huv lub tshaav puam ntawm tug tswv xeev lub tsev, hab hu paab tub rog taag nrho tuaj ua ke. Puab muab ib lub tsho ntev tsaam xem lab rua Yexus naav, hab muab maab xuav paug ua kauj looj Yexus taub hau. Puab ua txuj hawm nws dlog dlig hab has tas, thov kuas cov Yudais tug vaj ntxwv muaj sa nyob ntev. Puab muab ib tug lauj kov ntaus Yexus taub hau, ntu quav ncaug rua Yexus, txhu caug hab ua txuj pes nws. Thaum puab ua saib tsis taug Yexus taag lawm, puab muab lub tsho ntev tsaam xem lab hle hab muab Yexus lub khu rua Yexus naav, hab puab coj Yexus moog ntsa rua sau ntoo khaub lig. Lawv le cov nyuag nqe Vaj Lug Kub nuav mas kuv nyeem ob peb nqe rua peb noog xwb. Tab sis mas yog peb nyeem phau Vaj Lug Kub Mathais, Malakaus, Lukas, Yauhas, mas nws sau ntau ntau dlua hov ntawd. Ob peb nyuag nqe Vaj Lug Kub kws kuv muab coj lug rua peb nyeem hov ntawm nuav mas peb pum tas thaum kws Yexus moog sawv hov ntawm tug tuam pov thawj hlub hab cov tuab neeg kws tuaj taug Yexus qaab los taug Yexus zaaj nyob ua ke rua ntawd mas tug tuam pov thawj hlub has kom Yexus yuav tsum, has charge Yexus ntawm Vaajtswv tug muaj txuj sa zeeg nyob has tas kom Yexus yuav tsum has qhov tseeb, has tas seb nws puas yog tug Mexiyas hab yog tug yog Vaajtswv tug tub. Yexus teb has tas, yog le kws koj has los koj has yog lawm. No tes tug tuam pov thawj hlub tas qhov kws Yexus has ntawd mas yog saib tsis taug Vaajtswv, has txhum Vaajtswv lawm. Es has rua cov tuab neeg nyob puag ncig ntawd tas puab xaav le caag, tes puab teb tas tug ntawd tes tsim nyog muab tua pov tseg lawm. Tes yog ntawd tes puab tub pib ntu quav ncaug rua Yexus lawm. Tes puab ntaus Yexus, tes puab tseem nug tas koj yog Mexiyas koj twv seb yog leej twg yog tug ntaus koj. Txhais tau tas puab nyob Nplog Quas Ntas es cov tom hauv ntej tes los ntaus, cov tom qaab los ntaus Yexus, ntaus taub hau ntaus qhov twg los kaav lam. Tes nws tuaj tom qaab ntaus tes puab xaav tas Yexus tsis pum tsis paub tes puab tseem nug Yexus tas koj sim twv seb yog leej twg yog tug ntaus koj. Qhov hov ntawd yog ua ntsuj ua tsiv ua saib tsis taug hab ua phem. Yexus lu lug teb has tas, teb tug tuam pov thawj hlub tas, ntawm Vaajtswv tug muaj sa zeeg nyob lub npe, qha tseeb tseeb has tas koj puas yog tug Mexiyas hab yog Vaajtswv tug tub. Yexus has tas yog le koj has. Es tub tau qaug yawm tuam pov thawj hlub le na. Yexus has puas yog? Yexus has yog. Yexus has tseeb. Tab sis tug tuam pov thawj hlub yog tug tsim nyog raug thub raug txim hab raug ntaus raug tua pov tseg hov ntawd. Tab sis mas nwg tsi ua li ntawd, nwg tsi lug has ab lam rua tuam pov thawj hlub li ntawd. Nwg tsi has ib lus kag. Puab ntaus nwg, nwg tsi ua ib qho dlaab tsi kag, nwg tsi ntaus rov qaab, nwg nyob silently. Nwg ua qhov zoo, pauj qhov phem. Peb cov hov ntawm nuav yog moog has plaub has ntug, es puab txhob txhwm ab lam kuv ab lam koj, how do you feel? Kuv ntseeg has tas peb yeej ncauj ntsaa thuam rov qaab moog rua cov tod. Yog luag has li ntawd rua kuv mas kuv xaav tas ntshe peb coob tug tub foom, yuav foom li kws foom tau rua li lawm. Tab sis Yexus tsi has kag. Peb moog saib the next, cov verse kws kuv nyeem taag lug rua peb, moog rua tom Roman cov soldier, puab coj Yexus lug ua ke, puab muab nwg lub tsho hle, puab muab rua ib lub tsho rua naav, puab muab, rua qhov puab has tas tug ntawd yog cov Yudas tug vaaj ntxwv, ces puab txhaj le moog muab cov maab xuav paug lug ua ib lub kaus mom, kws yog lub kaus mom vaaj ntxwv rua ntoo, tab sis tsi yog kaus mom vaaj ntxwv, kuj yog kaus mom xuav paug. Yog luag ua saib tsi taug Yexus na, luag ua txob thuam Yexus na, es muab looj rua taub hau es hum tsi hum los ntshe siv zug txi es ntshe ntshaav lug sau tej taub hau no na. Yexus puas has ib lu lug le caag? No, silently. Tsi has kag. Puab pe ua dlog dlig, puab ntaus ntu quav ncaug rua Yexus ntsej muag, nwg tsi has ib lu lug kag. Nwg ua qhov zoo, pauj qhov phem xwb. Wow, thaum kws kuv muab tej hov ntawd tej no xaav, kuv xav tas wow, caag kuv tug Vaajtswv nwg muaj peev xwm npaum le ntawd ua luaj, es nwg ua yaam ntxwv. Yog peb saib nyob rua tom Tswv Yexus cov lug qhuab qha sau roob Mathais, mas Tswv Yexus has rua cov tuab neeg taam neej ntawd has tas, thaum nwg qhuab qha sau roob has tas, yog puab ntaus koj saab xis no tes tig saab xus phem rua. Puab txeeb koj lub tsho saab huv no tes kom pub lub tsho saab nraud rua hab. Puab yuam kom koj moog 1 ki lo mev kev no tes koj moog 2 ki lo mev, es luag ua phem rua koj los koj ua zoo pauj rov qaab. Es tsi Tswv Yexus qha cov tuab neeg taam neej ntawd kom ua le ntawd xwb, tab sis he live what he preach. Nwg ua lub neej exactly ua le kws nwg qha nwg cov thwj tim ntawd, es nwg ua zoo pauj qhov phem. Es lawv le cov nyuam Vaaj Lug Kub kws kuv nyeem taag lug no, luag ua phem npaum le ntawd rua peb tug Vaajtswv, kuas nwg ua qhov zoo pauj qhov phem xwb, nwg tsi ua qhov phem pauj phem le. Yog ntawd, Tswv Yexus txhaj tas peb txhua tug kws ntseeg Yexus, yog peb ntseeg Yexus tag tag, peb lub neej le Yexus has tag tag, no tes tuab neeg nplaj tag qhov pem tsi nyam peb, puab yuav ntxub peb, puab yuav tawm tsaam peb. Tsi yog cov tuab neeg sab nraud, tab sis kuv ntseeg tas including peb tsev tuab neeg, including peb cov kws xwb xeeb ze ze, yog cov kws xub xub ntxub kuv ntxub koj. Rau qhov Yexus le yog nwg haiv tuab neeg, yog nwg tsev tuab neeg. Nwg cov brother sister yeej tsi ntseeg nwg until kws Yexus tub sawv qhov tuag rov qaab lug lawm, puab mam ntseeg. Es yuav muaj cov kws ntxub ua le ntawd, rau qhov puab tsi coj le cov tuab neeg nplaj teb coj lawm. Peb cov ntseeg Vaajtswv mej coob tug muaj phooj ywg kws thaum yug tseem ua neej nyob, yug ib txwm nyam puab moog lam voos, nyam puab moog party, nyam puab moog quav dlej quav cawv. Nub nuav mej lug ntseeg Vaajtswv mej tsi ntsug puab lawm, tsi ntev cov hov tsi nyam mej lawm, rau qhov mej tsi haus dlej haus cawv le puab lawm, mej tsi moog lam voos le puab lawm, mej tsi moog quav yeeb quav tshuaj le puab lawm, tes you are the enemy. Es yog li ntawd Tswv Yexus txhaj qha tas peb cov kws ntseeg Vaajtswv, tes nplaj teb yuav ntxub kuv ntxub koj. Tsi yog txhua txhua tug tuab neeg los tab sis coob coob tug yuav li ntawd rau kuv rau koj rau peb suav dlawg. Yexus ua zoo pauj cov hov ntawd xwb, es ca kuv hab koj, yog peb raug li ntawd lawm, ua zoo pauj rov qaab, es txhob phem. Rau qhov peb tug Vaajtswv ua lub neej ua zoo rua cov ua phem rua nwg xwb, es ca peb ua zoo pauj qhov phem tuab yaam. Ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv pub rua kuv hab rua koj peb tsi raug luj hab raug nyaav npaum le Yexus raug. Yog raug npaum le Yexus raug kuv xaav tas ntshe peb ib txha tiv tsi tau, hab peb ib txha tso kev ntseeg tseg lawm. Tab sis mas Vaajtswv lossis hlub kuv hlub koj, es peb tsi raug nyaav npaum le Yexus raug. Peb raug me me xwb los peb ua sab lug, Yeej meem ua zoo pauj qhov phem os. Ua li kws kuv nco qab xwb, Tsav Nyaj hais ib nyuag lu lus, cas kuv hais seb puas tau exactly li nws hais lawm. Nws has tas, yog ua zoo pauj zoo, ua phem pauj phem, tes ua li tuab neeg ua. Peb tuab neeg no mas luag ua zoo rua yug tes yug ua zoo rua luag hab, luag phem rua yug tes yug ua phem tub yam nkaus rua luag hab, tes yog ua li tuab neeg ua. Tab sis yog ua phem pauj zoo tes ua li dlaab ua. Luag ua zoo rua yug tab sis yug ua phem rua luag xwb tes ua li ntxwg nyoog ua ntag. Ntxwg nyoog xwb yog tus ua li ntawd. Ho yog ua zoo pauj phem tes ua li Vaajtswv ua. Exactly. Peb tug Vaajtswv, peb tug Tswv Yexus yog ua zoo pauj phem. Es nub nua kuv hab koj peb yog tuab neeg, peb yog Vaajtswv cov me tub me nyuam, es cas peb ua qhov zoo pauj cov phem? Kuv yuav muaj lwm leej lwm tus ua rua kuv, ua rua koj, including peb tsev tuab neeg cov kws tsi paub koj, tsi paub Vaajtswv. Rua qhov puab tsi paub Vaajtswv, puab tsi paub Yexus, tes txhaj yuav muaj ib co li ntawd. Kuv saib cov testimony nyob rua huv YouTube, tshwj xeeb cov Middle East cov Muslim, almost every dab tsi person los yog man and woman kws has lug pov thawj nyob rua huv YouTube, mas puab tsev tuab neeg yog cov kws tsim txom puab thaum puab lug ntseeg Vaajtswv. Ua Vaajtswv tsaug kws peb cov Moob tsi heev npaum li ntawd. Tab sis yog has tas muaj li ntawd no los peb ca sab rau Vaajtswv. Cas kuv hais ib lus li no ntxiv tas yog caag yuav tsum tau ua zoo rua cov tuab neeg kws tsim txom peb na, rua qhov peb tsi paub tas cov nyuag tsim txom peb ho ib nub puab Vaajtswv hu lug hab ho. Nam Paulus ho tsim txom cov ntseeg kawg nkaus li hab ho. Zoo cov ntseeg thaum ub tsi tau muaj yawg tua na. Yog puab ua phem tuab yam nkaus yawg ua rua yawg tes kab ntse Paulus tsaug kaw hab, tab sis mas vim cov ntseeg tsi ua phem li ntawd, es Vaajtswv ca muab yawg Paulus ca lug ua tuab neeg ntseeg Vaajtswv. Peb cov nyob huv chav tsev no ib txha ntse me tub cov kws tsim txom peb cov ntseeg yav taag los ua phem phem rua peb cov ntseeg hab os. Es nub nua mej lug nyob huv chav tsev no twb yog vim cov ntseeg tsi tau ua phem li ntawd rua mej. Es Vaajtswv tseem hu kuv hu koj hu peb. Es vim Vaajtswv txuj lug kuas peb ua zoo yog vim li ntawd. Qhov ob kws kuv xaav has rua peb nub nua, Yexus ua li caag peb yuav tsum ua li Yexus ua. Yog Yexus zaam txim rua cov tuab neeg kws ua phem rua Yexus. Yexus thub zaam txim pub cov kws ua phem phem li ntawd rua Yexus huv tub si. Yexus yog tug kws muaj sab dlawb sab zoo, muaj txuj kev hlub kev tab ncuab, mas txawm tuab neeg ua phem npaum li caag rua nwg los nwg tseem zaam thuv zaam txim pub rua cov nam tuab neeg kws ua ntsuj ua tsig hov ntawd. Yog peb saib Vaajtswv txuj lug nyob rua Mathais tshooj dab tsi ntau ntau qhov li, tab sis mas kuv xaav coj peb nyeem. Yog Mathais tshooj 6 tes Yexus qha cov ntseeg Vaajtswv has tas kom suav dlawg yuav tsum sib zaam txim. Kuv tsi has qhov ntawd lawm, ca kuv nyeem qhov nrag qaab zog. Lukas tshooj 23 nqe 34, ca kuv nyeem both lus Moob hab lus Askiv huv tub si has li no has tas, When they came to the place called the Skull, they crucified him there along with the criminals, one on his right and the other on his left. Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Thaum puab moog txug ntawm qhov chaw kws hu ua Pob Txhaa Taub Hau, puab muab Yexus ntsa rua sau ntoo khaub lig hab muab txhum rua qhov ntawd, hab muab ob tug tub saab ntsa rua sau ntoo khaub lig, muab ib tug txhum rua ntawm Yexus saab xis hab muab ib tug txhum rua ntawm Yexus saab xu phem. Yexus has tas, Txiv, thov koj zaam txim rua puab, rua qhov puab tsi paub has tas puab ua dlaab tsi. Lawv le qhov nyuag Vaaj Lug Kub kws peb nyeem hov ntawm no, mas Yexus nyob sau ntoo khaub lig lawm. Yexus mam has cov lug hov ntawm no. Puab muab Yexus ntsa rua sau ntoo khaub lig. Yexus thov nwg Vaajtswv kws yog Leej Txiv has tas, Txiv, thov koj zaam txim rua cov kws tau ua phem le nuav rua kuv lawm. Yog muab has tuaj tes yog le ntawd. Thaum kws koj muab nwg cov lug hov ntawd lug xaav, mej lub hlwb xaav le caag, los yog muaj dlaab tsi dlha lug rua mej lub hlwb, los mej xaav le caag, los mej pum le caag? Rau kuv, ces kuv hais li no, ua ntej cov lus ntawd es Yexus nyob saum tus ntoo khaub lig na yom. Kuv twb hais ntev ntev yav tag lawm tab sis cas kuv hais me ntsis qhov no. Do you know why puab muab Yexus ntsa saum ntoo khaub lig es puab muab txhais ko taw paav ua ke no hab muab txhais tes dlai li no, es puab tsis muab ua kom txhais tes kawg nkaus hab txhais ko taw kawg nkaus huv kom yag leeg? Do you know why puab tsis ua li hov? Rau qhov puab xaav kom Yexus tuag txom nyem kawg nkaus li. Mas dlai txhais tes no kom txhob kawg nkaus no kom nws muaj txhais tes no yog mob dlhau los nws xoob taug no. Tseg txhais ko taw no kom txhob ti ti huv kom yus cawm taug no. Es thaum kws yog tso kag nws lub cev taag rau txhais ko taw tes mob qhov ntsa no dlhau heev lawm tes tiv tsis taug tes nws txhoom li no tes txhais npaab ho rau nqaa, es kom ho rau mob ob txhais tes, es kom sib zog rau txhais ko taw. Mas kom hloov moog moog lug lug kom txhob tuag sai sai, es kom txhaj le mob nteg. Es thaum nws dlai sau ua li hov na, es nws tseem thov Vaajtswv tas, Vaajtswv, thov koj zaam txim rua puab, rau qhov puab tsis paub tas puab ua dlaab tsi. Le kws kuv has taag los has tas, puab paub tsis paub mas puab muab koj ntsa ntawd los mas, xuas ntsa hlau ntsa tes ntsa taw ntawd mas. Yes, yeej yog ntsa li ntawd lawm has tas. Tab sis ua ntej kws kuv xaav has qhov hov ntawm no ntxiv tes yog li no. Tos Yexus muaj peev xwm has tau rua Vaaj Leej Txiv sau tas kom thov Vaajtswv zaam txim rua cov hov ntawd no mas kuv ntseeg tas huv nws lub nkaub sab lub sab lub ntsws nws zaam rua cov hov ntawd taag lawm, es nws tsis yog tus zaam xwb, nws txhaj has tau rua tus sau tas zaam. Yog koj tsis zaam rua tus tuab neeg hov ntawd mas koj tsis thov rua tus sab nraud zaam. Peb cov hov ntawm nuav yog leej twg muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lug, leej twg tau ua phem rua kuv lawm ua phem rua koj lawm, es kom kuv yog tus kws has tas kom koj zaam txim rua tus ua phem rua koj hov ntawd, es tsis yog lwm tus ua tus has kuv tab sis kuv yog tus has tas kom mej los txhob suav txim rua tus hov no mas kuv yog tus kws muaj peev xwm has tau lu lug ntawd mas txhais tau tas kuv tub xub xub zaam rua tus ntawd ua ntej kuv txhaj has tau rua tus tau has tas kom zaam. Tab sis usually peb ua neej nyob no mas tsis yog kuv yog tus zaam kom lwm tus tseem force kuv has tas kom yuav tsum zaam rua tus ntawd, los lwm tus tseem npa qhav los qhav kuv tas kom zaam rua tus ntawd. Tab sis Yexus le nws ua opposite, nws xub xub zaam rua tus ntawd taag lawm es nws txhaj has rua tau tus sau has tas thov txim thov koj zaam rua puab hab. Wow, luag ua phem npaum li ntawd rua yus na, es tseem muaj peev xwm zaam txim tau na. Kuv le, koj le, puas tau muaj leej twg ua phem npaum li ntawd? Kuv xaav tas tsis tau tau txug, tsis tau txug qhab no. Es yog li ntawd, kuv hab koj, Tswv Yexus txhaj tas nws ua li caag, los kuv txhaj tis lub npe tas Yexus ua li caag, tes peb tus kws lawv Yexus qaab ua exactly ua li ntawd. Es peb yog cov ntseeg Yexus, es kom peb ua qhov zoo pauj qhov phem, es kom peb zaam txim rua tus kws ua phem phem rua peb lawm, vim puab tsis paub Vaajtswv, qhov puab tsis paub tag. Puab paub qhov ua phem mas, tab sis puab tsis paub tus Vaajtswv kws kuv hab koj ntseeg. Es puab txhaj ua ntsuj ua tsiv rua kuv rua koj, ua ntsuj ua tsiv rua Yexus. Es txawm ua li ntawd los peb tus kws paub Vaajtswv lawm, ca peb zaam, es ca peb ua qhov zoo moog pauj qhov phem, ca peb zaam rua tus kws ua ntsuj ua tsiv rua kuv hab rua koj, rua peb saum huab dlawg lawm. Zaam ua li kws Yexus tub zaam lawm. Es peb saib nyob rua tom Mathais tshooj 6 nqe 14 mas le kws puas taab kws kuv has ntawd, yog Yexus zaaj lug qhuab qha saum roob, Yexus tas peb yuav tsum zaam rua cov kws ua txhum rua peb lawm, es Vaajtswv txhaj zaam rua peb hab. Mas Vaaj Lug Kub has ua li ntawd. Es yog ntawd peb cov kws ntseeg Vaajtswv, peb txhaj zaam thuv zaam txim rua cov kws ua ntsuj ua tsiv tawm tsaam cov ntseeg throughout history thaum Yexus lug txug rua naj nub nuav. Es moog nyob rua ntau lub teb chaws, mas cov kws tsis tau paub Vaajtswv tsis yog txhua txhua tug, muaj ntau tug, ntau tug nom, including peb cov Moob, tsim txom cov ntseeg Vaajtswv rua ub rua nuav, muab laij tawm tsev, txeeb vaaj txeeb tsev, txeeb laj teb chaws los kuj muaj. Txawm ua li ntawd los cov ntseeg ca le moog li lawm, es tsis rov qaab lug ua ntsuj ua tsiv rua cov hov. Cov tsis tau paub Vaajtswv tsis yog txhua txhua tug ua li ntawd, tab sis muaj ntau tug ua li ntawd rau cov ntseeg, los cov ntseeg tsis nyob lub qab ntuj nws yuav nres qhab npuas thoob qab ntuj no tas cov ntseeg Vajtswv peb tuaj na, tuaj moog tsoo vaj tsoo tsev, tuaj moog tsheej paab tsheej pheev, tuaj moog rau ntawm tej nom tej tswv mas qw paib has tas tuab neeg paab nuav paab nuav saib tsis taug cov ntseeg. Peb tsis ua li ntawd, peb txawv lwm xas xas nas. Muab has tuaj tias peb txawv cov Muslim, kws puab has lug saib tsis taug puab tug Vaajtswv xwb tes puab nres qhab npuas thoob ntau lub teb chaws, tsoo vaj tsoo tsev. Peb tug Vaajtswv nwg mam defend nwg tug kheej, nwg tsis need kuv hab koj defend. Es peb tug Vaajtswv nwg ua qhov zoo, pauj qhov phem, hab nwg zaam txim tsuas cov kws ua ntsuj ua tseg tsuas nwg ntawd. Es peb cov ntseeg Vaajtswv nyob lub qab ntuj no, raug luag tua, raug luag rua ub rua no, los cov ntseeg thoob qab ntuj, peb txhaj tsis has, rua qhov peb tug Vaajtswv yog tug kws ua li ntawd. Es peb xyuj ua li peb tug Vaajtswv, peb xyuj ua li peb tug Tswv Yexus ua. Es thaum kws muaj tej yaam zoo li no raug kuv raug koj, peb ua cas no? Ua qhov zoo pauj qhov phem os, zaam txim li Yexus zaam lawm. Es kom lwm nub kuv hab koj peb dlhau tau moog Vaajtswv lub teb chaws, yog nkaus li Yexus dlhau tau moog rua qhov zoo. Es thov Vaajtswv paab kuv paab koj, paab peb suav dlawg, kom thaum muaj tej yaam li no raug kuv raug koj lawm, peb txhob saib tuab neeg nplaj tau qhov peb ua neej, peb saib peb tug Tswv Yexus ua neej. Lub neej ntseeg nyob lub qab ntuj no yog ua zoo pauj phem hab zaam txim rua cov kws tau txog hauv txhum rua kuv rua koj, rua peb suav dlawg lawm. Thaum xaus no cas kuv muaj ib zaaj nyuag lug piv txwv pab rua peb. Kuv tij laug Tauj, xyoo 1987, nwg moog rua teb chaws Thaib. Nwg moog rua lub zog hu ua Meb Thab Lab, kuv tsis tau txug lub zog ntawd, nyob rua Thaib teb. Mas muaj ib nkawm nam txiv lug pav ob tug lub neej rua kuv tij laug noog. Ntev ntev le tab sis kuv muab has very simple rua qhov ntawm no. Mas nkawm nam txiv hov ntawm no, kuv tsis has npe tuaj yam. Ob tug ua neej nyob, ces tug nam tsev muaj muaj mob, ntshav tshuaj khu taag los tsis zoo, ua neeb khu taag txhua yaam txhua tsaav los tsis zoo. Thaum kawg muaj ib nub muaj ib tug xib fwb tuaj rua puab lub zog, puab lub zog yeej tsis muaj cov ntseeg Vaajtswv li hab. Ces tug xib fwb tuaj txug huv ces ob tug txhaj le moog hab moog ntseeg Vaajtswv. Tom qaab tsis ntev ces tug nam tsev txhaj zoo qhov mob lawm. Thaum nwg zoo qhov mob lawm no ces nwg tug dlaab laug kws yog koom nwg tug nam tsev hov ntawm no koom nam koom txiv ua ke, txhaj has rua tug nam tsev ntawm no hab nwg tug quas yawg has tas, kuv tsis txaus sab hab kuv tsis zoo sab meb sab phem, meb moog ntseeg Vaajtswv lawm, mas kuv tsis zoo sab rua meb, kuv yuav muab meb tua pov tseg. Ces nwg has le ntawd rua ob tug, nwg has le ntawd rua lub zej lub zog huv tib si hab. Ces ob tug xaav tas, dlaab laug txheeb txheeb ze ze no nwg chim chim nwg laam has xwb tsis ua cas. Tab sis ob tug tseem ntseeg ob tug Vaajtswv. Muaj ib hmos, rua qhov ob tug muaj muaj mob ces ob tug khu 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 ces ob tug txom txom nyem ces ob tug lub tsev, peb paub tias yog tsev xyoob tsev vuv nqeeb tej hov xwb, xov tsaav puab xwb ces nam qag qhov luaj nam le nce npaab no le. Ces muaj ib hmos ob tug txawm lug pw ntawm ob tug lub txaaj qhua ntawm lub living room. Tuaj huv tsev saib ces twb pum qab npua dlha zuj quas zog ntsoog zoov, tuab neeg mus kev lawm pum taag. Ces ob tug pw mog hov ntawd, tus dlaab laug nqaim ib lub foob pob ntxig ntawm lub qhov tsev tuaj kag rua huv ob tug lub qaab txaaj, ob tug lub txaaj ua lub nyuag txaaj pw txij le hauv caug, ces muab lub foob pob pov kag rua huv lawm. Tuaj plag lub foob pob tawg. Thaum lub foob pob tawg ces ua nwg lub foob pob ho muab puab nqaa, rua qhov tub lig tsaus ntuj le 9 moos 10 moos lawm, ces muab taag nrho puab cov nyuag nam tub, nwg tug quas yawg, nwg hab muaj peb tug me nyuam, ces ob tug ob nam txiv pw ob saab muab peb tug me nyuam pw huv plawg. Puab lub txaaj ces yog puab tsaav puab, xuas xyoob puab, tias puab hab ib dlaim nyuas ntais license tuaj saab sau dlaim tsaav puab, puab muab ib dlaim choj puab sau dlaim license saab sau, tes puab pw sau. Thaum lub foob pob tawg tshe, tes muab puab nqaa hlo tes muab puab pov rua huv puab lub hoob ib tug rua qhov. Tes tug los xaav tas ntshe tug tod tuag lawm, tug tod los xaav tas ntshe tug peg tuag lawm, koj los xaav tas kuv tuag, kuv los xaav tas koj tuag, nyag taug nyag sawv lug xuas tsaus ntuj quas nti. Tej qaab npua pw ntsoov ntsoov tsaug cov foob pob hauv hab, ob tug tej nyuas taig dlav tsaug foob pob nrov ntsoov qees. Tej qaab npua tsis zus zawg rua ub rua nuav. Zej zog maam nov foob pob tawg, puab maam taws teeb taws tsau tuaj saib yog ua caag. Puab tuaj txug, puab maam tuaj tshawb saib, puab pum tas lub foob pob tawg huv qaab txaag tuaj tag, xaa ua cov tsaav puab kws xov ntawd tus txhij vog, tu moog rua dlaim ntais license txhij vog. Tab sis txug ncua rua ntawm dlaim choj, mas cov foob pob hov ntawd, cov txhais mos txwv hov ntawd tsis tshaab dlaim choj. Dlaim choj muab qhwv taag nrho, dlaim choj, lub foob pob muab puab cov nyuas nam tub nqaa pov tseg taag xwb. Puab sawv lug xuas txhua tug tseem caj tsis ua caag. Cov kwv tij, zej zog txhaj has tas mej tsev tuab neeg ko muaj khoom zoo, pov khoom, mas mej txhaj tsis tuag. Yog has tas mej tsis muaj khoom zoo tes mej cov ko tes tsis zoo saib hab tsis zoo yuav taag tug. Yeej tseeb li kws puab has. Yog li ntawd kuas puab yuav tsum qha saib puab cov khoom zoo yog dlaab tsi. Tes Vaajtswv mam ua rua puab lub sab has tas puab txom txom nyem, puab lug ntseeg Vaajtswv, puab tsis muaj dlaab tsi li tag tag, es qhov puab muaj yog Yexus, es yog Yexus paab puab xwb. Es puab txhaj paub tas yog lawm tag, yog Yexus paab, yog Yexus tsis paab tes tuag mog. Ob tug txhaj paub tas yog li ntawd tes tsis yog dlaab laug laam has tas yuav muab ob tug tua xwb, tab sis hnub dlaab laug tua tag, kwv tij zej zog mam moog nug tes yog tag, es ob tug ca ua sab tsis nyob rua lub zog ntawd, moog rua lwm lub zog. Ob tug tsis ua plaub ua ntug rua dlaab laug, xub moog. Cov ntseeg suav dlawg, peb cov ntseeg zoo li ntawd, nyob rua ntau ntau qhov, es peb tug Vaajtswv tuaj peb tog, zag nuav yog Vaajtswv paab es dlhau. Yog Vaajtswv tseem tsis paab es peb moog lawm los it's ok, peb moog Vaajtswv lub teb chaws. Es peb yog Vaajtswv tug miv nyuas, Vaajtswv txuj lug qha tas koj yog nyob hauv Vaajtswv lub kingdom, es nplaj tog qaum pem will hate you and me. Tab sis ncu ntsoov, ua zoo pauj qhov phem, hab zaaj txib rua cov ntawd. Es kuv tug Vaajtswv, koj tug Vaajtswv, mam le foom koob moog puab kuv hab mam foom koob moog puab koj, es kom peb tshwm Vaajtswv lub teb chaws. Thov Vaajtswv paab rua peb cov ntseeg nub nua. Yog tas lwm nub raug kuv raug koj, ncu ntsoov peb tug Tswv Yexus ua li cas, es peb ua li ntawd.